kui sa nagu oled üksinda enda nime all , siis sa näed igal pool Laura , siis on mingi oh my god , what's wrong with you nagu siuke tunne , nagu sa oleks vaata siuke vend , kes on mingi enda pilt on särgi peal ja sa oled poseerinud kuskil ja . pilte kunagi . Nii , tere , kallis Youtube'i rahvas . me oleme jälle tagasi . meil on juba 10. juubeli episood mitteametlikust Eesti Laulu podcastist ja mul on jällegi kohal üks Eesti Laulu poolfinalist . meil on Sigi Wild , aga kuna meil on siin võimalused limiteeritud , siis meil on neist solist siin ja tema nimi on Laura Prits . tere , Laura ! tere ! kuidas sul läheb ? hästi , tere küsimast ! head uut aastat sulle ! sulle ka ! ja ma kuulsin siin natuke eetri väliselt , et sul pidi aastavahetus päris põnevalt mööduma , räägi sellest natukene . kuule ja , aastavahetus läks päris huvitavalt , et oli siis akustiline esinemine meil Sigiga ja hommikul pesin pead , olin mingi lalalala , good vibes onju , täiega mingi aasta viimane päev , I can do this . ja siis kuivatasin pead ja siis järsku käis väike naks kaelast läbi ja siis ma ei saanud , see oli nii haige tunne , sa ei saa oma pead nagu liigutada , lihtsalt see käis nagu korra nagu väike naks ära . ja siis ma olin mingi okei , chill , see ei ole veel mitte midagi hullu  ja siis ühesõnaga see kael läks täiesti kangeks ja juhtuski nii , et ma tõmbasin oma kaela ära pead kuivatades aasta viimasel päeval . aga me saime kõik ikkagi tehtud , et selles suhtes on kõik hästi , aga . et ei seganud teie laivi ? No ütleme nii , et ma leidsin siukse toreda lahenduse ja et ma olin nagu . mis su lahendus oli siis ? Robot rock . aga ja , kiropraktik . Kerli Truuvert aitas mind , siis aitas . Shout out Kerli siis . Shout out Kerli , aitäh , et tegi raksud mulle ja siis nagu nüüd on kõvasti parem olla , nii et . ideaalne . elu on seiklus , you never know . vähemalt kael on terve nüüd ja nüüd on kõik safe onju . aga kuule , palju õnne ka , et sa pääsesid oma satsiga Sigi Wildiga , saite Eesti Laulu poolfinaali . ma tooks tervitused ka sinu bändikaaslastele , minu viimaste andmete nagu põhjal on ikkagi Sander seal onju , Valdur ja Henri Hannes . on õige ? sest et noh , nagu ma aru saan , on seal mingid muudatused toimunud , aga see on õige sats . jaa , see on täiesti . okei , siis Sander , Valdur ja Henri Hannes , palju õnne ka teile ja head uut aastat ka teile . aga selles suhtes , kui nüüd Sigi Wildist võiks rääkida , siis te olete tegelenud juba sellega , 2012 alustasite onju . kuidas kogu see punt teil onju , noh okei , teil on vahetunud see sats , aga kuidas see alguse punt kokku sai ? tead , see on jumala põnev lugu , ma siiamaani nagu kinda ei saa aru , ma arvan , et kõige õigem on öelda , et see oli saatus It's a fate . aga ja see oli tegelikult niimoodi , et ma tegelesin üldse 15 aastat tantsimisega ja ma tegelikult ma olin nagu täiega tantsuinimene ja dance battle'id ja step up ja värki onju . aga , ja siis ma läksin koori laulma ja siis ma läksin selline nagu kooliväline koor ja siis seal oli üks kitarrist ja oli üks mu sõber , kes laulis ja siis nad olid mingi kuule , et mis sa arvad , et veits jammiks onju . siis ma olin davai , cool onju  ja siis mingi hetk mul tuli mõte , et aga prooviks leida trummarit , ma isegi ei tea , see oli nagu kõik nii kuidagi läks ja siis ma mäletasin , et ma nägin laulupeol ühte , oi sorry mees , ma ei mäleta , mis pilli sa mängid , aga ühesõnaga üks sõber , kes on üks pillimees , ma ei taha nagu mööda panna , aga ühesõnaga ma teadsin , et ta mängib mingit pilli ja siis ma küsisin , jõu kuule , kas tead mõnda trummarit ja siis ta soovitas Henrit  ja me saime Henriga kokku , ma räägin sulle nagu the whole story , sest siin on nagu details onju . ja siis ta soovitas Henrit ja me saime Henriga kokku niimoodi , et mina , siis laulja , kitarrist onju , et meie kolm ja siis oli Henri . aga kui me sinna nii-öelda telliskiviproovikasse läksime , see legendary telliskiviproovikas , kus ülipaljud bändid on alustanud , siis sealsamas oli ka , mäletan , samal päeval oli Tarvi kohal , siis meie eelmine kitarrist . siis ta oli täpselt siuke nagu cool , täiega nagu siuke veits nagu slash vibe , you know , I'm cool . ta oli nagu lihtsalt , ta oli nii tuus , ma olin lihtsalt mingi , kes see vend on , nagu mingi täiega lahe . ja mul oli krunn peas ja siis mul oli siuke kampsun , siis ma olin nagu täiega siuke mama's girl , nagu mul oli nagu kõrvarõngad onju . ja siis oligi juuksed olid täiesti nagu niimoodi pea ligidal . ja siis me hakkasime midagi jammima
ja siis järsku ma nagu , ma lihtsalt mõtlesin , et ma teen juuksed lahti , vaata . siis ma mingi mingi vibe läks käima , siis poisid olid mingi , aa okei , normaalne . ja saad aru , hiljem ma kuulsin , et see hetk , kui ma need juuksed lahti tegin ja seal laulsin , oli see , kus Tarvi oli nagu . see oli otsustatud . jaa , ta oli mingi , kurat , selle tükiga ja siis she's the one . et see oli täiega nagu fate ja see kuidagi , tegelikult neil sel hetkel oli üldse teine laul ja , ja nad tegid nagu noh , kuttidega bändi onju , ehk siis Henri , Tarvi ja Ken . ja siis kuidagi see oli , et ma hakkasin seal proovikas nagu hängima ja mingi hei , it's me again yeah. , jälle mina siin . lihtsalt imbusid vaata . täiega olin mingi ja siis ma mäletan , et mul , et mul mingi hetk oli lihtsalt , see oli lihtsalt , mul oli nagu kinni see idee , et ma ei tea , mis saab edasi , ma ei tea , miks ma seda tahan , aga ma tahan nende vendadega bändi teha ja . no kohe nagu klapp oli olemas . see oli kuidagi , it was there , see oli lihtsalt sellise nagu olemas ja kõige haigem oli see , et ma nagu , seda on veits piinlik tunnistada , aga ma tegelikult ei kuulanud üldse rokkmuusikat . ma nagu no, olin . no ma kusagilt nii-öelda siis lugesin jah , et Laura oli meil siin siukse mainstream popi kuulaja , et Britney'd ja Rihanna'd ja Beyonce'd , et see ongi , et kuidas nagu siuke . kuidas siuke muutus järsku mainstream popis sellise full on rocki ? ma ei tea , et tegelikult ma arvan , et see tantsuteema oli ka , et kui ma tantsisin , siis mulle meeldis siuke nagu crumping ja kõik , mis on hästi jõuline ja vihane onju , aga noh , lihtsalt ma tegin seda Britney saatel ja siis ma olin nagu mingi , aga see jõud oli kogu aeg olemas , aga selle rokkmuusikaga kuidagi oligi see , et see kuidagi nagu lihtsalt tuli , ma arvan , et see tundus lihtsalt nii õige , et siiamaani tegelikult ma I still know the lyrics nagu , et kui mingi laul tuleb mingi mainstream , siis ma mingi , see on see guilty pleasure , vaata , siis ma mingi sorry , aga ma tean . ei , see on see tihtipeale ka vaata , et kui sa nagu rokkmuusikas , ma tean , üks mu nagu lemmikprodutsent Sun Hall oli ka kunagi , noh , mängis kitrabändis onju , siuke full mingi rocki sandmine onju . ja siis ta hakkas järsku vaata mingit EDM-i siukest softimat asja vahepeal tegema onju . ja siis ta tegi , reliisis seal midagi , siis tuli pärast tagasi proovikas , kõik oli nagu , mida sa teed ? Mis sul viga on , vaata . et võib-olla mingil määral on ka see , et nagu rocki inimestel see , et see pop on näiteks nii soft , vaata , see ongi , aga see ongi lahe , et just sa nagu teise suuna nagu võtsid , et just nagu popist siis nii-öelda sinna kurjemasse poolde läksid . aga tead , ma ütlen sulle , it wasn't easy , sellepärast et nagu noh , mulle , ma armastan värve , mulle meeldib nagu ikkagi tants ja kõik see . seal on siuke must ja siuke tume kõik . jah , see oli nagu , ja siis ma olingi , ma mäletan , kui me tegime esimesi show'si , siis oli ka , meil olid ikkagi tantsijad ja värki , siis kui ma mäletan , siis me läksime Tapperist , siis ma mingi , et kui suur teil see lava on ? et kas tantsijad sinna ära mahuvad ja tulid , et mida see nagu , noh , alguses isegi nagu , noh , mitte siukene mingi ilge hala , aga selles mõttes alguses ikkagi pigem oli , et nagu siuke skeptiline , et mida sa nüüd korra , mida , what the hell , tee oma laulud ära ja mine ära , nagu , mis ajad , vaata . aga nagu mingist hetkest saigi sellest nagu , noh , et ping nagu , et ongi mingi asi , vaata , et mulle endale meeldis kombineerida neid ja poistele meeldis ka , et see oli midagi nagu . no sul oli , tean ma mäletan , mingid tantsijad seal , kui ma Vikipeedias vaatasin , siis oli seal isegi Sugar Mama välja toonud . ja siis seal olidki , et tal oli mingi full andmine , siis tüdrukud panevad seal selline nagu vets modernsemas stiilis vaata , need tantsijad . aga sa enne mainisid Tarvi nime ja Tarvil oli üks hea lause , mis ta ühes intervjuus ütles , et kui te oma Ziggy Wildi nime siis valisite , et siis siis Tarvi ütles , et õiges nimes peab kindlasti Z või Y sees olema . ma ütlen just selle peale , et Tarvi teab , millest ta räägib , sest et noh , see vaakin onju , et selles suhtes , et onju Tarvi . ja tegelikult ma arvan , et kui ma oleks USA-s sündinud , kui ma oleks ka mingi Andrei nimeks pannud , siis ma oleks ka ilmselt Y-iga vaata . You know , double kill selles suhtes , et Tarvi , you know the shit nagu . He knows the shit nagu . aga tead , see oli nii huvitav , selle bändi nime . see oli nii naljakas , see oligi , Tarvi ütles , et jaa , et nagu Z ja Y onju . ja siis reaalselt selle bändi nimi sündis sellest , et nagu seina peal oli , vaata , A. Le Coqil oli siuke õlu nagu maisiõlu . ma ei joo ise õlut , aga see kleeps oli tagurpidi ehk mais , vaata , aga siis oli Z ja I oli seal ja siis ma vaatasin seda kleepsu ja siis ma olin mingi , me istusime nagu proovikast välja , siis ma olin mingi , vaatasin seda kleepsu ja siis mingi , kuulge , aga Sigi . mis te arvate , Sigi ? ja siis me istusime ringis , küsime Sigi , Sigi , Sigi , ütlesin , vaata kordasid mingi . nagu täiega catchy , aga siis meil tuli , ma olin mingi ei , sellest ei piisa .
siis poiss ütles mingi ei , mis mõttes , et lava reaalselt mõtlesime nagu me ei olnud ühtegi nagu laulu veel otseselt valmis kirjutanud ja me olime mingi ai oota vist paar laulu olime teinud , aga meil oli ikkagi see , et ei , ei bändi nimi , et kuidas lava ees hea karjuda on . siis ma mingi ei , ei see peaks nagu midagi juures olema nagu mingi sigi nagu mingi wild vaata , et nagu kujuta ette , et see nagu seegi nagu wild , aga lihtsalt nagu ma ei tea , see on nii jabur lihtsalt aga samas nagu jah siis see jäi , jäi isegi vaid . aga te nüüd siis , kui me vaikselt niimoodi edasi , te olite siis aasta umbes niimoodi tegutsenud ja 2013 te võtsite sellisest üritusest osa nagu noortebänd ja tegelikult Sigi Wildil läks väga hästi seal ja nii hästi lausa , et nad võitsid selle ürituse , et kuidas nagu see noortebändi nii-öelda siis edulugu sündis , kuidas te otsustasite minna , miks te otsustasite minna ? tead , Sigiga on , ma ütlen , selle aja jooksul , mis me oleme teinud , absoluutselt kõik on väga eksprompt kõik on ups , no kuulge , nüüd saime Eesti Laulule ups , kuulge nüüd või läheme noortebändile , et see oli nagu , see oli taaskord , tegelikult oligi nii , et see oli isegi 2012 oli see novembris oli või oktoobris isegi oli juba eelvoor ehk reaalselt bänd oli olnud koos ainult 3 kuud ja see oli mu kõige esimene bänd ja reaalselt me olimegi teinud vist ainult 1 või 2 kontserti ma korra viin lihtsalt teema sellele ühe esimesele kontserdile , kus ma mõtlen , ma olen nii tänulik oma sõbrale , kes andis meile Von Krahlis laivi niimoodi , et ta küsis mu käest , et kuule , et viitsid saada Raider ka onju , siis ma mingi what do you mean , mis sa siis Raider what do you ride nagu what millega me sõidame vaata , et mõtled , sa annad nagu bändile laivi ja kes ei tea , mis asi see Raider on vaata , et see on nii Captain Obvious onju et aga seal me tegime oma esimese laivi ja siis meil oli mingi väike kontsert veel ja siis juba oligi seesama noortebänd , nii et see läks nagu väga . aga kas te nagu noh , okei okay, , te saite poolfinaalis , te võitsite ära onju lõpuks ja kas te üldse ootasite sellist tulemust , et nüüd oleme meie noortebändi võitjad ? Ei me nagu , ma arvan , et me katsusime hästi nagu kainelt seda võtta igat nagu sammu , et noh , esiteks on ju ikkagi see on ülisuur võimalus ja hüppelaud ja konkurents oli ka nagu väga korralik , aga ikkagi , et see on rahu , et see on bändivõistlus onju , chill onju , et meie teeme ikka oma asja onju , et me ei hakka mingi nii , nüüd me teeme kõik täitsa teistmoodi vaata et me lihtsalt nagu okei , davai , saime veel edasi , seal oli mingi 4 vooru oli nagu päris oli pikalt ja seal oli nagu ikka järjest oli neid voore onju ja siis isegi ma mäletan seda , kui me seal finaalis olime , et siis oli ka , et noh , see oli nii haige tunne , sellepärast noh , vaata , kes seal mingi žüriis on onju , sa oled mingi . kes teil olid siis tol ajal ? Ma tean , et Toomas Oljum oli ja tegelikult ega ma rohkem aga lihtsalt see , et Toomas Oljum oli seal , see oli minu jaoks mingi , ma teadsin , he's kind of big deal vaata aga tegelikult ega see ongi , et ma arvan , et see on kõige õigem asi , mis sa saad teha , et lihtsalt olla sina ise teha nagu nii hästi , noh , teha oma teemat . oi , see on nii ilus lause , väga ilus lause . on , aga kui palju , mis sa arvad , kui palju see noortebändi võit siis nii võib-olla kas sinu karjääril kui ka Sigi Wildi karjääril nagu edasi andis nagu , palju see andis teile ? väga palju , selles mõttes , et see on ikkagi nagu jälle siukene andis mingisuguse siukse suure tõuke ja see oli ikkagi nagu aastaid meil siukene kinda siuke väike tempel heas mõttes nagu tempel küljes , et nad on sealt vaata , et nad panid nagu selle kinni onju ja lisaks me tänu noortebändile saime ka saime Hollandisse esinema , et me olime Hollandis , olime bändi siukses rahvusvahelises bändilaagris ja siis me esinesime seal Delfti linnas oli siukene festival , mis oli jälle , me ei teadnud , et see oli mingi 3000 inimesele ja mingi live , keika , lähme teeme ära , vaata ja siis läheb nagu vau , lähed lavale onju , et see on nagu hästi-hästi lahe kogemus ja me olime esimest korda 3 nädalat Eestist ära , me läksime oma minivänniga onju , et see oli päris korralik , et buss läks katki veel ja siis vanemad kandsid raha ja kõik olid see käib asjaga kaasa saata . ikka , muidugi , aga ja , et hästi , tegelikult tõesti , et see andis nagu palju-palju juurde ja lahedaid tutvusi ja pakkumisi ja et noh , tagantjärgi vaadates , kui ma mõtlen , onju , ega kui ma võrdlen näiteks noortebändi , siis kui meie läksime , kui on praegu , siis ma ütleks , et bändid on kordades teadlikumad , kordades nagu
ettevalmistunumad , neil on juba mingi davai album , asjad , me olime lihtsalt mingi vuu , muusika , alright , rock n roll , vaata juhe sisse ja läheb , onju . Et seda kindlasti ütleks , et nagu seda kontrasti on näha , et noored on nagu kordades rohkem nagu kuidagi teadlikumad , mida see nagu tähendab ikkagi olla nagu artist , onju . no kui sa juba mainisid sinna nagu tutvusi vaikselt ja siis , kui ma lugesin , lugesingi selle kohta , see noortebändi kõik see , onju , siis seal oli huvitav selline väike fakt välja toodud , et noortebändi finaali ajal esines nii Rasmus Rändvee , kes oli oma Facelift tiiriga seal , onju , kui ka Eget Milder Slippery Slope'iga ja teie võitsite just seesama aasta ja nüüd on see , et kõik need kolm inimest on siis Eesti Laulul , vaata . aga Sigi Wild on ikka Sigi Wild . jaa , still the same , nii et selles mõttes see oli lahe , et issand jaa . issand , Rändvee bänd oli väga lahe , mulle täiega meeldis , nagu päris täiega fännasin ja Gert Milder oli ka nagu väga tuus et... . no nad ka ju võitsid . täpselt . aga mis teil nüüd siis bändi tulevik ette toob , et noh , teil on seal noh , muutusi olnud onju , praegu loodetavasti on nii-öelda see sats on paigas onju , mis teil edasi mõtted on ? no ikka kirjutada uut muusikat ja tahaks selle albumi , nüüd täispika albumi ikka lõpuks valmis saada , et see oleks väga tuus . Ja kindlasti vaataks nagu välismaale mingitele festeritele , et me just saime üliägeda võimaluse , jaanuari lõpus me lähme Norra ühele väga tuusale siuksele talifestivalile siis , et Sundre pall , siukene väga Eesti Laulu soojendus jah ? jaa , siuke väike you know , aga see on jaa ülivahva , see on ülihuvitav , et Norras on üldse nagu see rokkmuusika on ikka täiega teema nagu , et seal on nagu hästi lahe ja kindlasti jah , ma arvan , et kõige esimene nagu eesmärk ongi lihtsalt keskenduda uue muusika kirjutamisele ja reliisimisele ja siis sealt saab nagu edasi minna , et oleks nagu mingit uuemat pagasit . no kui me siin juba Eesti Laulu teemal vaikselt juba oleme , onju , ja siin Eesti Laulu mitteametlik podcast ikkagi on , siis räägime natuke Eesti Laulust ka . Eesti Laul 2020 ei ole tegelikult esimene kord , kui sa nüüd siin Eesti Laulul meil oled , onju . Laura oli siis sooloartistina oli 12 , aga enne kui ma arvan , kui me räägime sellest , mis sa seal tegid ja kuidas sina üldse nagu oma tee nagu muusikani jõudsid , kas see oligi nagu lapsepõlves kunagi või sa hakkasid kohe laulma siis , kui sa rääkima hakkasid , kuidas sul see oli noh ? tead , ma ütlen ausalt , ma olen päris nagu noorest east olnud laval , aga mitte nagu laulnud otseselt , et noh , lasteaias ma mängisin papagoid , see on pretty big deal onju , sealt see nagu algas kõik aga see laulja asi tegelikult , see , et ma tahtsin üldse oma bändi teha gümnaasiumi lõpus ja see , et ma olin ka koolikooris , aga noh , ma olin see kolmas hääl olnud , kes you know , sai need kandvad madalad noodid aga see tegelikult , see nii-öelda bändi teema jõudis minuni , oli ikkagi gümnaasiumis , kui ma käisin ühel , üks vahetusprogramm oli , õpilasvahetus mingi ta oli nagu siukene kahenädalane , kus oli nagu põhimõtteliselt , et nagu mingi kunsti mingi teema , et seal oli nagu mingid graffiti tüübid Hispaaniast , siis olid mingi Inglismaalt mingisugused nagu DJ-d onju ja siis olid tantsijad , see oli nagu siukene , ma ei tea , noorte siuke projekt onju siis ma kandideerisin sinna ja mina olin nagu algselt mingi ei noh , rohkem vist nagu tantsija ikka et ei julgenud nagu laulja poole peale proovida , aga siis koha peal oli põhimõtteliselt selle projekti eesmärk oli see , et siis noored , ma sain tagantjärgi teada , ma olin lihtsalt mingi mingi põnev asi , vaata , et välismaa täiega , aga tegelikult pärast tuli välja , et see oligi , et nagu põhimõtteliselt siis nagu õpiraskustega noored saaksid nagu välismaal mingit , et noored nagu tegeleksid mingi mitte õpiraskustega , aga just , et noored ei tegeleks mingi jamaga tänavatel , vaata , et oleks just , et mingi tegevus onju , ma nagu ei olnud üldse , ma olin jumala korralik laps , vaata , aga ma seal nagu koha peal sain aru , et mingi okei alright , mingi lahe aga jah , see point oligi see , et me siis tegime siukse nagu muusikali , kus oli siis nii graffitit , tantsu kui ka laulu ja siis seal oli vaja üks laul kirjutada ja me ei olnud mitte kunagi varem nagu muusikat kirjutanud ise ja siis seal projektis me kirjutasime esimest korda , loo nimi oli Should I stay or should I go väga deep väga deep ma tean , et mul on isegi endalgi vist täpselt sama pealkiri on või ? sahtlisse kirjutatud no ma räägin , see on jumala nagu kõnetab onju täiega ja siis oligi selle loo kirjutasime , siis oli mingi kuule , et sa võiksid siis laulda ka seda , vaata , et siis ma olingi , et see oli täiesti esimene kord , kus ma nagu
noh , mul aitas see projektijuht Nele aitas , ma mäletan , mul neid sõnu kirjutada ja siis kui me need sõnad ära kirjutasime koos , siis oligi , et sa võiksid seda esitada ja siis ma esitasingi täiesti üksinda seda mm-hmm. see should I stay or should I go should I leave ma ei mäleta , okei , ühesõnaga mingi jah , mingi siuke laul oli ja siis ma mäletan , et see oli see moment , kus ma olin nagu mingi mu jalg väris all , see oli nii hirmus mm-hmm. aga see on nagu sa tunned ära , et mingi see on see , mida ma tahan teha nagu mm-hmm. ja täiesti random mingi projekt , kuhu sa ülilambiselt satud mm-hmm. ja siis sealt tagasi tulles oligi , et ma sattusin sinna uude koori , siis ma tutvusin selle kitarristiga mm-hmm. kelle kaudu ma tutvusin Henriga ja see oligi , sest ma ütlesin saatus, see oli ja selles mõttes ta oligi saatus , et mm-hmm. ma ütlesin selle välja , et see on see , mida ma tahan teha mm-hmm. kuigi ma ei olnud mingi teab mis mingi oh my god you sound like an angel yeah. vaata et see aga lihtsalt mulle meeldis lihtsalt meeldis jah , et yeah. sa võtsidki nagu ette seda , mis sulle reaalselt nagu ja pani südame kiiremini põksuma vaata . No okei okay, , no liigume siis nüüd siis Eesti Laulu peale onju . ikkagi tagasi . Et tagasi jah , et sul olid need Sigivaldid onju , aga siis sa läksid Eesti Laulule 2017 sooloartistina . Laura Prits , räägi siis , loo nimi oli Hey Kiddo . ja kuidas see sul sündis ? See on ka päris pikk lugu tegelikult mm-hmm. . on ju pikad lood kõik , aga sellega oli tegelikult siuke huvitav asi , et ma nägin , et oli songwriting camp , siis ma mõtlesin , et tattoos oleks , et lihtsalt , et kuna Sigi on alati kirjutanud muusikat nagu me kirjutame kõik koos , onju mm-hmm. , aga noh , teadagi , kui neli inimest kõik koos kirjutavad , onju , siis see protsess niimoodi noh , meil ei ole nii , et keegi tuleb valmis asjaga , siin on laul , onju mm-hmm. , vaid kellelgi on lihtsalt ideejupp ja siis seda ja hakkame koos mm-hmm. tegema  ja siis ma mõtlesin , et tattoos oleks , et minnagi nagu profi mingi kämpi onju , siis ma mõtlesin , et ma regan . kas see on see mingi Music Estonia asi ? jaa , see oli see Music Estonia asi . siis ma mõtlesin , et tattoos , et regan ära vaata , et noh , kirjutame nagu profidega Sigile muusika onju . ja siis ma sain teada , et see nagu , kui ma sinna pääsesin , et see tegelikult nagu ei ole päris nii , et sa mingi kuule , mul on mul on oma bänd vaata yeah. ja siis on mingi väga tore , et sul on . et siis tegelikult see oli jah rohkem nagu sooloartistidele mõeldud ja noh , see oligi , et ma ise võtsin seda nii , et ma tahtsin lihtsalt kogemust saada , kuidas on nagu nii-öelda siis inimestega , kes on nagu aastaid kirjutanud muusikat , kellel ei olnud juba nii-öelda mingi süsteem kujunenud , et kuidas nendega on mussi kirjutada ja siis mõtlesin , et no kui sealt tuleb , siis tuleb ja kui ei tule , siis see on lihtsalt väga hea kogemus onju ja siis no, see oligi nagu siis põhimõtteliselt mõeldudki siis rohkem nagu Eesti Laulu jaoks onju põhimõtteliselt . tead , selle ma sain põhimõtteliselt teada seal laagris , et see selle jaoks on mõeldud , sellepärast mina mõtlesin , et see on lihtsalt nagu mingi aa sa noh tore teha muidugi aa nice nii palju tuttavaid nägusid mingi aa Keter tšau mingi aga tegelikult jah , et see ikkagi oli selle suunaga veits , kuna noh Eesti Laul oli tulemas onju ja muidugi , et noh , mis on jumala arusaadav onju , et vahetult enne teha mingeid laule ja aga jah , et seal kirjutasime Kõpperiga ja siis Andres Kõpper oli siis , tema oli siis nii-öelda produ ja siis sõnade ja meloodiaga aitas siis Tara Nabavi , kui ma õigesti hääldan minu . kui keegi ei tea ja Andres Kõpper on nööp . Nööp . Nööp . aga kas sa , noh , sa olid vaata sellise sooloartisti jaoks onju ja sa lõpuks saidki vaata tõesti , kas see pani võib-olla mingil määral pingeid sinu ja nagu Sigi Wildi pundi sees , kas oli mingit sellist draama ? kas oli kana no, kütteda räägi veel ? Nüüd. Räägi palun . ei no eks see ikka on nagu selles mõttes , no minu eesmärk onju oli ikkagi see , et noh , see ongi võib-olla siuke õppetund , ma olen päris palju oma elus saanud siukseid nagu õppetunde mm-hmm. , mis on , mida mitte teha yeah. või selles mõttes , et noh , see on , ma olen õnnelik , et ma olen need omal nahal läbi kogenud mm-hmm. , aga see on asi võib-olla , mida teistele rääkida , et jah . ei soovitaks . pigem , et no tegelikult see ongi , et see on nagu arusaadav , sellepärast et peale seda oli kohe automaatselt Laura Prits ja Sigi Wild igal pool , ükskõik kus me esinesime , oli see , et mingi Laura Prits ja Sigi Wild yeah. . et nagu siuke , see on ikkagi selles mõttes , kuna Sigi on siuke bänd , kus ma olen nagu selles mõttes nagu üks neljandik , et me teeme ju kõik mm-hmm. koos . et ma , minu nägu on seal küll ees ja mina suhtlen otseselt publikuga , mul on mikker onju mm-hmm. , aga ikkagi see on nagu neljaliikmine no see on jah , selles suhtes nagu bändide nagu võib-olla miinus , et ongi yeah. , et solist nagu saabki eriti kui sa nüüd vaata käisidki nagu sooloartistina vaata mm-hmm. ja nüüd pärast seda käidki nagu nendega esinemas , siis on pigem , et tahetakse seda main venda vaata ja siis yeah, yeah. mis seal on , aga selles suhtes nagu seda on tore kuulda , et sa just pigem oled ikkagi nagu , et ei , et ma just mõtlesin nagu minnagi
teha nagu sigile muusikat onju ja kõik see , et sa nagu ikkagi kaasad . See oli see point , vaata , aga sa ei tea , vaata kui sa oled noor , sa ei tea . ja kusjuures ma mäletan , kui ma käisin , ma mõtlesin , et mul oli siukene master plan onju , et oled seal Eesti Laulis mingi kas intervjuus mainid Sigi Vald onju . et ja , aga muide , teate , mul on siuke mälu , vaata , et ma isegi mäletan , kui ma käisin seal , tookord oli see veel siis Kanal kahe , see nädalalõpp Kanal kahega onju . ja siis ma mäletan , kuidas Kristjan Jõekald oli , et ma ütlesin , et jah , et ma nagu siuke bänd nagu Sigi Vald seal veel näitasid klipis , ta oli mingi , kuule see on täiega tuus . või nagu see tähendas . mina olen siin sooloartistina . ja , täpselt , vaata , aga samas see soolokogemus oli ka tuus , aga lihtsalt , et see ongi , et Sigi on nagu siuke beebi , vaata , see on , sa oled kasvanud sellega , nagu ma alustasin sellega nagu mingi bändimussi ja kõik , et see nagu tähendas nii palju , et ta ütles seda nagu kaamerasse , siis ma olin mingi , kas sa võiks korra veel öelda , ma võtan linti . et see oli nagu hästi-hästi-hästi vahva . No too aasta sa finaali ei pääsenud kahjuks , onju , aga kuidas su selline võib-olla üldkogemus oli siuke Eesti Laulu üldkogemus , mida sa õppisid , mida sa nii-öelda , millega sa targemaks said ? ma ütleks ühe lause , mida mu sõbranna Lepa Triinu on igal pool oma mürtsil levitanud , et rahune maha rahune maha on kõige suurem õppetund . mina , ma ei tea , ma ei ole , mis , mina olen ka , ma lihtsalt segan kähku vahele , et ma lihtsalt olen see aasta ka vist nii palju öelnud lauset , põhimõtteliselt analoogne , aga ära rapsi noh nagu... . täpselt , sest et noh , tookord , kui ma üksinda käisin , siis oligi see , et see tiim , kõik , ma ei tea , vist kõik mu sõbrad olid sinna kaasatud selles mõttes , et meil oli kõik see video , sõber Arto , AKA Josh Twist aitas selle kõik selle animatsiooni teha . me tegime muusikavideo , seal oli vist mingi 50 inimest seal võttev , noh , see oli nii crazy , ma lasin eraldi kostüümid kuuele inimesele , onju , koreograafia , see oli nagu all in or nothing , onju , aga ma olin seal sees ja selles mõttes see oli nii lahe kõik , sest no ikkagi ma armastan värve , ma armastan tantsu ja kõik see on ka nagu osa minust . et selles mõttes ma nagu sain end välja elada , aga lihtsalt , et kõige iroonilisem oli see , et kui ma sinna kämpi pääsin , siis oli ka , et ma mõtlesin , üks lause , mis ma ütlesin , et ma ei taha teha mingit roosat pulgakommipoppi . nii . sa arvad , sa tead , mul oli reaalselt seal videos ju olid pulgakommid , mul oli roosa see kasukas . ühesõnaga ma tegin kõike , mis ma mõtlesin , et kindlasti ei tee . et selles mõttes , aga ju siis see tahtis nagu välja tulla , et see muidugi , see oli , ma olin väga üllatunud , et see pigem läks nagu ikka päris pisikesele publikule , et nooremale publikule väga-väga peale , et see Hey Kiro , mina nagu ise mõtlesin , et see on siuke girlfriend song ja you know going out with my girls onju . aga tegelikult see oli jah , väga nagu lastele meeldis see laul väga . Kuidas sa tunned , vaata , sul oli nagu see kogemus nagu olemas sooloartistina , kogemus olemas ka nagu nii-öelda bändi osana . mis sulle rohkem meeldib ? Muusika . I like music . jaa , siuke poliitiliselt korrektne , ma valin muusika , et noh , tegelikult ega selles mõttes see laine after või mille pärast minnakse üldse Eesti Laulule on ju see järellaine tegelikult on ju , olgem ausad , on ju . et noh , kui paljud siis on päriselt , et tahaks nagu noh , Eurovisioonil muidugi ära ei ütleks , on ju , kui saad , on ju , aga selles mõttes , et see ikkagi ka Eesti meediapildis , see on tohutu hüppelaud ja see , et ma seal üksi käisin , see kestis nagu see laine nii-öelda päris kaua , et ikkagi no ja pärast ka jah. 2-3 aastat onju ongi , et noh , selles mõttes ma teen ikkagi enda nimel ka asju akustilisi ja nii , aga ma ei ole peale Heigi Too ühtegi iseenda nii-öelda singleid niimoodi nagu välja andnud . Et, sa oled ikka bändile truuks jäänud . ja olen bändile truuks jäänud , aga samas ma arvan , et kui keegi nagu ütleks , et davai , et viitsid kollääbida või midagi teha , vaata , et see ei ole nagu noh , ma arvan , et ma nagu sellepärast eraldi ei hakkaks nagu risti ette lööma , aga lihtsalt see bändi vibe on siuke , ma ei tea , mulle meeldib , onju , aga eks see vaata , ma arvan , et ma olen selle peale väga palju mõelnud , onju , eriti kuna see on noh , hästi suur kontrast , et kui sa nagu oled üksinda enda nime all , sa oled igal pool Laura , siis on mingi oh my god , what's wrong with you nagu siuke tunne , nagu sa oleks vaata siuke vend , kes on mingi enda pilt on särgi peal ja sa oled vaata poseerinud kuskil . koolis vaata , tegi neid pilte kunagi , siis tellisid endale , siis käid ringi . täpselt , see on mingi tüü , what the hell nagu . aga jaa , et ma olen selle peale mõelnud , aga ma arvan, et ma lähen lihtsalt , praegu on põhifookus endiselt nagu Sigil ja tegelikult minu jaoks on kogu aeg olnud , aga eks see
pildis võib-olla võib kohati nagu teisiti tunda . Et ongi , kui su nime rohkem nagu välja tuuakse , et ongi võib-olla siuke tunne , et noh , et nüüd on Laura Prits ja võib-olla see Sigi Vald ka vaata . aga see on väga-väga nagu tore on kuulda , sest et noh , et sa reaalselt , see on nagu sul südames , aga ongi , et kui sa nii kaua vaata sellega tegelenud oled ka , siis ongi , see ongi nagu see on beebi . jaa , aga on , ta on nagu on beebi selles mõttes , et ta on nagu it means a lot ja ta on siuke noh , jah , et ikka nagu mõtled hullult , et jah , ühesõnaga jah , ei ta on beebi jah . ma hakkasin mingi minema , ei ta on beebi jah . midagi väga tiipi , siis ma mingi Laura äkki ei hakka vaata . aga nüüd kolm aastat hiljem siis Eesti Laul 2020 . Sa oled tagasi ja sa oled tagasi Sigi Wildiga . Kui eelmine kord sa ütlesid siis , et oli , saite seal Music Estonias laulukirjutajate laagris kokku . kuidas seekord siis lugu sündis , kas nagu sa natuke põgusalt mainisid , et proovikas niimoodi , keegi tuli väikse ideega ja pusisite koos edasi , kuidas see story on ? Sellega oli tegelikult nii , et see oli ka kämbis , aga see oli bändi , bändkämbis nii-öelda , et me tegime linnas kämpi ja tegelikult Lean on me on esimene laul , mille me nagu kirjutasime kõik koos nagu uue koosseisuga . no see kidrariff on nii mõnus . Sander , see on Sander . Sander , väga hea kidrariff , et . Nice . mulle meeldis väga . see on jaa , et sellega oligi nii , et me proovisime siukest täiesti mingit teistsugust meetodi , mis siis Volli , meie bassimees , Valdur Volli , meie ütleme Volli , et mille Volli välja käis , et kuule , prooviks nagu nii , et lihtsalt nagu kirjutame nagu teemad välja , nagu pealkirjad vaata , et millest nagu , mis võiks loo nimi olla , alustasime niipidi üldse . siis ma ei tea , vaata nii veider onju . siis kirjutasime need ära onju , aga siis oli see , et siis tuli järsku mingi Nõmmar hakkas mängima seda , Sander , just Nõmmar , mingi uued nimed vaata et Nõmmar hakkas seda käiku mängima ja siis oligi see , et ma mäletan , me proovisime nagu kogu bändiga seda ja siis järsku nagu tuligi see Lean on me . issand , see on nii kummitav , aga ma täna kuulasin seda , veits prepisin onju ja siis ma kuulasin seda lugu ja siis ma olin nagu okei okay. ei oleks pidanud kuulama , sest et lihtsalt siiamaani see nüüd aga see jah , siuke meil endal oli alguses mulje , et nagu teeme , et see on kuidagi nagu liiga lihtne või nagu peaks hulk keeruliseks tegema selle loo , aga tegelikult kinda nii nagu see praegu on , ta enam-vähem nagu oli ka esialgu nagu , et see tuli suht nagu niimoodi et mis on ülituus onju , et no ongi see ja see ongi vaata võibolla , et ongi sul siuke lihtne fraas onju , siis sa hakkadki võibolla või no mida rohkem sa teed , seda rohkem sa hakkad üle mõtlema , et kurat , et võibolla on liiga lihtne , et peaks mingi mega keeruliseks ajama vaata . ja tegelikult on taas ikka see , et no see on ju siis nagu , kui see alguses toimib või noh , mina vähemalt olen viimasel ajal sellise reegli järgi pannud , et kui see nagu alguses toimib , kui see alguses see mingi sõna või fraas tuleb , siis see lõpuks jääb ka , sest see lihtsalt tundub õige , vaata . täpselt ja tegelikult on see , mis nagu esimene nii-öelda shot on siis . jaa , just . jumala tihti nagu salvestusel ka , et esimene take on ikkagi see , mis jääb . see sama jah . sest see on see , et on nagu ehe . jaa , pärast on see , et hakkad proovima . hakkab täiega siis mingi ei , ma saan paremini . pane veel üks . aga jaa , et see oli hästi lahe protsess , noh sõnadega , noh oligi , et camp oli meil juulis juba , jah , camp oli juulis , kui see laul sündis , aga siis sõnadega läks veits aega ja et lihtsalt sellepärast , et ma ei ole ise väga palju sõnu kirjutanud , aga mul oli lihtsalt nagu , ma ei tea , kuidas sina sõnadesse nagu suhtud , et kas sul , kui sul on mingi asi , mis sa tunned , et sa tahaks ise teha , et kas sa lähed ikkagi seda teed , et sa nagu küsid kellegi abi , siis sa tead , et ta nagu it could be nagu better onju , või siis sa oled mingi , aga ma tahan ise teha seda . no see oleneb nagu selles suhtes , see on nagu noh , selle aasta looga noh , fully täitsa ise vaata , sest see oligi vaata nii personaalne lugu ja nagu ma olingi , et ai , ma teen täiesti ise . no ma isegi ei mõelnud selle peale , et ma peaks kellelegi küsima , sest see käis nii kähku ja kõik kogu lugu sündis nii kähku vaata . aga võib-olla mõnede asjadega ongi see , et näiteks sul on mingi refi osa ja siis sa oled mingi nojah , äkki keegi tuleb , paneb oma või mingi panuse või mis iganes , et see alati nii oleneb vaata nagu ikka siuke muusika kirjutamine vaata . just , et selle loo puhul minul lihtsalt oli see , et ma nagu
ma ei tea , mul on nagu siuke värk , et kui ma mingit käiku kuulen , siis kui see nii-öelda kõnetab , siis mul hakkab film peas käima . ma ei oska seda seletada , aga mul oligi , mul hakkas see film käima ja see sai suht nagu üks-ühele peaaegu sai sinna muusikavideosse ka , et just see 69. aasta Mustang ja siis me kutsusime Keefiri Vuntsi sinna , et ta oleks see cool guy roolis et oleks nagu noh , sest see point nagu oligi see , et noh , just seda nagu ma leian , et seda nagu väga palju , vähemalt mina ei ole nagu lugudes kuulnud , et just , et naisterahvas ütleks , et lean on me , toetu minule , et see on nagu mingi veits nagu mingi no mis sul viga on nagu mingi , et aga noh , selle storyline'i point ongi see , et naine nagu ütleb , et lean on me , aga mees on siukene tough guy ja ta on siukene noh , sa tead , et sa ei saa sealt seda tagasi , aga sa oled ikkagi , ma olen olemas . Siuke , et see story nagu jooksis peas ja väga hea meel , et me sellele muusikavideo kõik asjad . aga kuidas te reageerisite , ma kusagil lugesin , et te olite vist samal ajal mingi bändiproovis ja kuidas see atmosfäär teil oli seal ? oi , ma praegu tahaks , et Henri siin oleks , Henri vaatas siis seda otseülekannet , siis mõtlesin , et kuule , ma tegin proovi samal ajal . siin kuule , et pane ära see telefon , et noh , nägin nüüd trumme , vaata , mis teed , onju . ma panen silmanurgast vaatan , onju , mingi niimoodi . siis mingi chill , et nad oleks nagu helistanud või öelnud päeval ette , vaata , või noh , natukene teavitanud , kuulge , teate , et nüüd . eelmine kord sul helistati just . jaa , päeval ja öeldi ikkagi , et ma ei tea , kas seda tohib öelda . ei tohib ikka muidugi . et eelmine kord , siis ma olin mingi täiega , no hästi palju on nagu olnud ka nagu neid , et ei , eelmine kord oli niimoodi , vaata . ma mäletan , eelmine aasta meil oli ka jumala paljud just päev enne seda kirjutasid mulle , et oh , kas sul on helistatud , sul on käidud või ? mingi ei . Urimiin , vaata , mis see on , onju , chill nagu . aga ja , et kuna eelmine kord helistati nagu ikkagi paar tundi ette öeldi , et noh , et kohe tuleb saade meie ette , et siis ma olin täiesti kindel , et nagu siis ka seekord helistatakse . ma lihtsalt ei suutnud uskuda , et nad nagu ongi päris , noh , et see nii ehe on , et ongi päris otse-eetris onju . see ongi lahedaks tehtud tegelikult . palju , see on väga lahe . ongi legit , siis lähedki , vaatadki seda ringvaadet seal , mis seal toimub ja siis ise veits nagu pinges ka . endal on tuduf-tuduf käib sees . muidu öeldakse ära , siis on see , et ikka vahin nüüd teemana. Täiega nii , et aga jah , me olime prooviruumis , siis Henri vaatas seda ringvaadet ja siis kusjuures vahetult enne kui me teadsime , mis ma ütlesin talle , ma nagu , ma ei tea , kust see tuli , siis ma ütlesin poistele , kuulge sorry , et me ei saanud vaata ilmselt , et no et siuke chill , ei ole hullu , üritasimegi mul mingi ema olla seal , mingi ei ole hullu , me saame sellest üle . aga mis see number oli , mis teid teavitati , kas ta oli seal lõpupoole või seal keskel ? ta oli pigem alguse poole vist ja ja siis oligi mõtlesin chill onju ja siis järsku Henri oli lihtsalt mingi võttis telefoni , tõusis püsti , näitas mingi , mis tol nüüd hakkas vaata . ja siis ta näitas , et see , et nagu sigi pilt oli ekraanil , ma mõtlesin , et teeb ikka nalja , vaata , et panin lihtsalt sigi pildi ekraanile onju . ja siis ma olin nagu lihtsalt , sa ei suuda seda uskuda , sest et selle loo registreerimine , see oli omaette pull nagu sellepärast , et reaalselt me otsustasime tund aega enne tähtaega . Meil oli lugu nagu valmis , nagu me pidime ta lihtsalt välja andma , vaata . aga siis oligi , et davai , me ikkagi nagu saadame kõik nagu ära ja see oli nagu reaalselt 14:00 , kui oli see deadline , oli meil . see juba ja, see teine pool , see teine, kallim ja, pool . ja see kallim . ja siis oligi , et 14:00 oli meil postkastis kiri , et noh , ma sain täpselt nagu see oli 12:00 oli hoopis minu arust . ühesõnaga täpselt nagu siis , kui see 00 kukkus onju . see oli nii rets , me olime kõik mingi . ja oligi , et kui siis sai tuli läbi, kiri , et ja et olete registreerinud onju sinna Eesti Oh my god okay. , see läkski läbi mingi oh my god , vaata , et see oli nagu . no see on next level . The lastest last minute nagu . sest minu eelmise aasta rekord oli 5 minutit enne . aa , vau , nice , high five see nagu . aga no sa ikka ületad siin kõik rekordid . põhimõtteliselt viimases sekundis . viimasel sekundil . ja literally viimasel sekundil . Literally , et selles mõttes aga see . sellepärast see ongi kõik nagu nii , see on nii tuus ja nii uskumatu samal hetkel , et see ongi , et me enne arutasime ka juba siin natukene seda , et kuidas tunne on . et see ongi , et nagu selles mõttes on nagu heas mõttes või praegu vähemalt nagu heas mõttes siuke kergelt ärev ja chill . et
sa teed ju oma asja , vaata . Ja see ongi , et mingi , noh , meil on sama , et me saamegi nagu minna lavale , teha oma laulu ja lihtsalt panna hullu nagu . Mida sa veel tahad ? see on nagu tavaline käik . jah , lihtsalt paar tuhat inimest . vahet ei ole , kas sa esined Tapperis või sa esined kusagil , noh , okei , meie poolfinaalis on Tartu Ülikooli spordihoones , võib-olla Saku Suurhallis ka , onju . täpselt sama esinemine . aga mingil määral tegelikult on ka . no tegelikult , noh , selles mõttes , kui sa võtad jah , et lava ja nii , aga noh , see ikkagi , kuna see ütleme nii , et see meedia , kuna see ikkagi kestab nagu see kestvus ju sellel Eesti Laulul on ikkagi paar kuud , onju . et siis noh , see ei ole selles mõttes , see juba tekitab tunde , et see ei ole lihtsalt nagu taoline asi , et see on mingi suur asi , ma nüüd peaks kuidagi teistmoodi tundma , aga tegelikult jah , lihtsalt võtta nagu chill'ilt ja . No selles suhtes sa praegu jah ütledki , et sa lähedki võib-olla ka võib-olla eelmisest kogemusest ka , et sa võtad kõiki asju rahulikult , mida sa su bändikaaslased , ma ei tea , kas nad on Eesti Laulul käinud , aga mida sa võib-olla neile siis ütled , et kuidas sellele üritusele läheneda , kas ka chill'ilt või sa ütled veel neile midagi , et mida nad peaksid teadma ? lihtsalt pane hullu nagu päriselt , et sellepärast , et see on ju rokk , vaata , et see ongi , et kui juba nagu rokklaul pääseb Eesti Laulule , siis me ei hakka seal mingi sussutama , vaata , et noh , et või kuidagi muud moodi tegema , et võib-olla ütlen , et äkki puhas särk või midagi , puhtad sokid või midagi , onju . aga selles mõttes , et ikkagi katsume seda rokilippu kõrgel hoida selles heas mõttes nagu , et lihtsalt teha oma asja ja . ei , tegelikult väga lahe , et nagu just siuke roki žanr on ka ikkagi esindatud . jaa , täiega . No Eesti Laul on üldse tegelikult nagu selles mõttes nagu pull , et sul ongi nagu kõikides žanrites nagu midagi . nagu mingil määral , noh , see on siuke 50-50 vaata , et tegelikult mingil määral võiks ikkagi olla need tõesti nagu need parimad onju , mingi lood , keda valitakse sinna , aga samas ma saan aru ka nagu produtsentidest ja üldsegi nagu sellest vaadatavast , et ongi , sul on sellised võib-olla erinevad žanrid , erinevad mingid stiilid ja just ja siis ongi seal vaatajal on ka nagu mingil määral nagu huvitav vaadata , et selles mõttes see on täpselt siuke , et noh , ei tea , kumb see õige on , aga lõppude lõpuks see toimib , vaata . Yeah. et selles suhtes see nagu väga lahe . Te olete nüüd siis nagu mainitud sai , oli , olete juba 12-13 aastat tegelenud , onju . mida sina ? 7 oi , mis asja ? 7 oi jumal , issand , mis 12-13 ? no siin 20 tuleb ära . ma ei tea , kus see tuli praegu . see oli väga mõnusa flow'ga tuli . ma tahtsin öelda 2012. aastast , sorry . jah , vabandust , 2012 aastast oled tegelenud , onju . mida ja sa oled nagu see solist olnud põhimõtteliselt terve see aeg . Mida sa võib-olla alustavatele nii-öelda siis bändidele soovitaksid , sest noh , teil on vast ikka , sa oled kõik need võib-olla mingid tülid ja kõik , mis iganes teil on olnud ja teil on mingi bändiliikmete vahetusi olnud . eks sa oled kindlasti seda kõike kogenud nüüd , onju . ja mida sa võib-olla nii-öelda alustavale bändile ütleksid ? see on päris keeruline küsimus , selles mõttes ma arvan , et tasub ikkagi meeles hoida seda , et it's all about the music . mina olen nagu , selles mõttes seal on nagu need bändid , kes noh , nüüd kui sa mõtled , onju , kes juba nagu esinevad mingi suurematel lavadel ja kes saavadki kokku , tulevad , teevad mussi ja siis elavad oma elu . Aga vähemalt minu jaoks isiklikult mul on nii oluline , et bänd tunneb , et see bänd on see , kus on nagu tight , vaata . et minu jaoks bänd on enamat kui lihtsalt bänd , et see on nagu , ta on ikkagi pere ja nagu siuke noh . Omad inimesed ja et see on lihtsalt nii oluline , et nagu uurige , kuidas teistel läheb ja nagu ma ei ütle , et nagu mingi tule korda oma hingeelu mulle vaata , aga lihtsalt , et see on nii oluline , sest nagu kui sa oledki nagu bänd , mitte noh , sooloartistina , sul on ka tiim onju , samamoodi nagu perekond onju , aga kui sa nagu käid koos välismaal onju , kui sa käid kusagil tripimas , see on nii oluline lihtsalt , et see sünergia ja et see vibe , et see mojo on paigas . et sellesse tasub nagu panustada ja et muusikas oleks see säde olemas , et sa tunneks nagu , et sest noh , minu jaoks on nagu see , et kui ei ole seda , et nagu kõik mängivad ruumis ja on mingi vend , vaata , et on nagu suva kuidagi , siis on juba nagu vibe killer onju . et
kaks asja , et ongi , et hoida nagu bändi lähedal , hea nagu lähedus , mitte liiga lähedal . lähedal onju ja et hoida seda sädet , seda muusikat ja siis tuleb nagu päriselt , siis tuleb kõik muu , et reaalselt , kui sa võtad nagu mitte kidra kätte ja sa nagu kaifid ja jammid ja naudid ja vaatad otsa , sul on naeratus näol nagu , see räägib iseenda eest , et kui see asi on nagu sihuke noh , kui ta ei ole nagu see , siis ta ei ole see . Eile ka mul käis tegelikult Allan Kasuk , kes on siis Groovi nii-öelda ansamblist onju okay. Ja siis ma küsin talt sama küsimust , neil on ka ikkagi nagu nii-öelda ansambel ja bänd onju , et ta tegelikult ütles ka , et see on ikkagi me , nemad on kusjuures 13 aastat tegelenud . okei. aga naljakasest praegu tuli meelde , aga tema ütles ka , et see just , et miks nad on nii kaua võib-olla toiminud onju , ongi see , et nad on lihtsalt nii head sõbrad kõik omavahel , et sul ongi see , et sa saadki kusagil proovikas mis iganes kokku . mul ongi hea vibe kogu aeg , siuke kõik teavad , kuidas üksteisel läheb , onju , kõik see teema . ja just , et see on tegelikult nagu oluline , sest et ongi , et tegelikult kui sa lähed ka võistlusele või kui sa lähed mingi , sest noh , Sigi käis ju üks suuremaid võistlusi , mis me tegime , oli ka Poolas , kui meil seal oli siis siuke , seal oli kolm võitjat ja siis me iga võitja sai soojendada kas siis jagati ära kas Sissit , Carlos Santana või Robert Plant . Nii et ei ütleks , et väga halvad valikud onju . Aga ikkagi see , et sa lähed koos välismaale , sa sõidad autoga poole ja asjad , et sa pead nagu , sa oled nagu ühes lahingus koos alati . Et no matter what , vaata , et noh , kui on leivapaluke , siis see läheb neljaks , vaata , mitte sa ei ole that's mine . Et noh , see ongi , sa pead nagu noh , nii heas kui halvas , vaata see ongi reaalselt nagu abielu , vaata , et sa oledki mingi noh , täielik commitment või mitte midagi . No ja siis muidugi see , et nagu sa juba mingi ühe bändikaaslasega mingi siuke veits annad siuke kala , siis see tegelikult hakkab ikka teisi ka nagu mõjutama . Ja siis lõpuks on see , et sa noh , kõik on omavahel võib-olla raksus onju . aga see on ka okei , seda on ka tegelikult vaja , et vaja , et nii-öelda ja täpselt , et sa pead nagu oma nii-öelda kaklused ära vaidlema ja siis jälle nagu armastama ja vihkad ja armastad , vaata , et noh , et selles mõttes see ongi , meil on ka nagu , meil on olnud kontserte , kus nagu lihtsalt karjud üksteise peale , siuke lihtsalt nagu , kuidas sa saad nii , ja siis lähed lavale ja siis on ülihea laiv nagu lihtsalt nagu ongi emotsioon ja selle , mina nagu eraelus isiklikult olen ka selle poolt , et nagu lasta emotsioonid välja onju , et näidata , mida sa tunned , mitte hoiad täiega vaates . aga pärast on see , et lihtsalt plahvatada . ja täpselt , et pigem nagu noh , natuke karjud ja läheb elu edasi . et oled siuke . No ma eeldan , et siin lõpetuseks , et ma eeldan , et sa oled ikkagi nii-öelda oma nii-öelda konkurendid kõiki kuulanud onju , kes meil siin Eesti Laulu on . ma tahtsin küsida , et kes võib-olla on selline sinu jaoks ma isegi ütleks , et nüüd sa ennustad võitjaks , aga kes on sinu lemmik ? Ma ei oska öelda , kas nagu täiesti lemmik , aga tead , ma hoian nagu , tal on väga hea laul , aga ma lihtsalt nagu hoian talle üleüldse pöialt , on Jaagup Tuisk , kes on nii andekas , ta on lihtsalt , ta on tõesti , me käime mõlemad sama lauluõpetaja juures ja ma näen , kuidas ta seal vahepeal valmistab ja laulab ja kõik , et ta on lihtsalt , ta ongi ehe talent . Kes nagu , ma lihtsalt noor, nagu noor ja ta on nii noor , tõesti heas mõttes nagu noor , et tal on nii palju veel ees ja lihtsalt nagu mul on lihtsalt nagu , ma ei oska öelda , see kõlab võib-olla veidi , mul lihtsalt hea meel talle . Et ta lihtsalt ongi , ta mängib klaverit , tal tuleb see kuidagi kõik ja ta tahab , ta nii väga tahab et see tahtejõud on ka nii oluline . Jaa , ta on täiega hustler nii et aga ma lihtsalt väga loodan , et tal läheb super hästi lihtsalt . Ma ei tea , mis tema enda jaoks see goal on , muidugi Eurovisioon on lahe , aga noh ja see olekski ülituus no , kui ta saaks onju . ta on muidugi ka ju nii-öelda siis favoriidiks meil siin igal pool nii-öelda tunnustatud , vaata , aga ei teagi , vaata , kuidas see aasta ongi minu arust hästi lahe , et ongi nii kõike nagu noh , ja nagu ongi ennustatud ka , aga suht erinevad , no mingil määral onju , et kes võidab ja ei oskagi öelda tegelikult , mis see lõpuks nagu siis võidab . aga see on hea , ma arvan , et see on hea ja tegelikult ma enne mõtlesin ka korra selle Eesti Laulu koha pealt , et tegelikult see aasta on just nagu hea võimalus televaatajal näha , mis mussi Eestis tehakse .
sest tegelikult see on nii erinev. See on nii seinast seina. Sa näed, on ju, mida tüdrukute bänd teeb, on ju, siis sa näed, mida mingi rock teeb, on ju, sa näed, mida sooloartist teevad, et seda on nagu, ja siis on viinerid, on ju, jaa, väga tore, miks mitte, on ju, ilmselt vanemad mingi, no ma küll ei saa aru, mis asju see nüüd on, aga siuksid on ka vaja, et see ongi, et see on hästi nagu, selles mõttes ongi väga huvitav, nagu suht lai nagu spekter leitud, et mis nagu näitaks hästi, mis nagu praegu Eestis nagu on muidugi, väga palju tuusasi asju kindlasti jäi välja, onju. Aga siuke väike nagu no, mis seal oli valik. Lõpus, mis saad, 200 vist. Oh god, ma ei kujuta ette, ja. Kui palju seal oli nagu siuksed häid asju ka, vaata, mis uksed taha jäid. Aga Laura, ma arvan, sellega me võime siin vaikselt lõpetada. Yes. Aitäh sulle, et sa olid nõus siia tulema. Väga, väga meeldiv vestlus oli. Ma loodan, et teil läheb Valdiga kõik väga hästi ja et ka Eesti laulul siis nii-öelda, nagu sa ütlesid, rockite sajaga. See oli suuke, ka panete siis. Panete, nii-öelda. Aga soovin sul kõik head ja ma loodan, et sul tõesti läheb hästi. Et sa oled täiesti tore inimene ja mul on väga hea meel, et sa siin oled. Aitäh, et sa kutsusid. Ja. Aga kallis YouTube rahvas, sellega me lõpetame. Me näeme juba teiega järgmises episoodis järgmisel korral. Nii et tšau, pakka!